Di antara dhâbuna ulama, hokom ngarasanè orèng nèka bâdâ empa' hokom. Hokom ngarasanè orèng nèka bâdâ empa' hokom. Bânnè ghun karo ceples haram, bânnè karo sapanèka. Bâdâ empa' hokom. Ponapa hokom sè paempa'? Sè partama, hokom mubah, kèngèng ngarasanè orèng. Pas sè nomer duwâ', hokom maksiat atau haram. Maksiat ngarasanè orèng. Pas sè nomer tello', bâdâ hokom nifak, dhâddhi orèng munafik. Hokom munafik ngarasanè orèng. Sè nomer empa', sè palèng bahaya, bâdâ orèng ngarasanè orèng nèka hokomma kafir. Mubah, maksiat, munafik, kafir. Pa'-empa' nè. Dhâddhi orèng ngarasanè orèng nè sala sèttongnga pa'-empa' nèka. Lah, mangkèn enga' ponapa, Kèyaè, sè sala sèttongnga mubah, maksiat, munafik, bân kafir nèka, sapanèka, sè mubah kaadâ'. Ollè sampèyan ngarasanè orèng, mubah hokomma. Bennang hokomma, ngarasanè orèng nèka. Bennang hokomma. Kèng ghâllu ghi, ma'lè sajân lebbi maso' ka sampèyan. Sè èkoca' ngarasanè orèng nèka, hadirin, sè èkakoca' sampèyan nèka lakar betul-betul bhendher bâdâ neng orèng nèka. Nèka sè èkoca' ngarasanè. Bâdâ orèng tèpang bi' sampèyan èrasanè tèpang, lakar la tèpang ongghu. Kèng mon jhâ' ngèdhing orèng sè tèpang èkoca' tèpang bi' sampèyan, peggel ka sampèyan, nèka ngarasanè. Ta' bisa pas sampèyan, "Lho, jhâ' lakar la tèpang ongghu." Ta' bisa. Sè èkoca' ngarasanè lakar ongghuwân. Lakar ongghuwân sè èkakoca' sampèyan bhendher bâdâ neng orèng sè èrasanè. Nèka nyamana ghibah. Mon sampèyan ngoca'è orèng, ngarasanè orèng, sedhengan sè èkarasan bi' sampèyan nèka tadâ' neng orèng nèka. Orèng ta' tèpang èkoca' tèpang ompamana. Èsan karasan nèka bânnè ghibah. Nèka nyamana buhtan. Buhtan nè ca' Madhurâna bhâi-ghâbâi. Al-buhtan akbaru minal ghibah. Dusana buhtan bhâi-ghâbâi nèka lebbi rajâ ètèmbhâng dusa arasanan. Mon bâdâ orèng jahat, bi' sampèyan lo-kabâlâ jhâ' orèng nèka jahat, lakar jahat ongghu ka iyâ, nèka nyamana ghibah. Mon orèng nèka ta' jahat, orèng nèka bhâghus, bi' sampèyan lo-kabâlâ man-ka'kamman bahwa orèng nèka jahat, padahal ta' jahat, nèka nyamana buhtan. Nèka dusana lebbi rajâ ètèmbhâng ghibah. Dhâddhi jhâ' pas ngoca', "Engko' bânnè ka ngarasanan jhâ' lakar ongghuwân." Iyâ, maksodna ongghuwân nèka kala èkoca' arasanan. Mon ta' ongghuwân, nyamana buhtan, abhâi-ghâbâi sampèyan. Nèka la gara-gara orèng ta' ngartè kan nga' nèka. Sè romasana bhunten bhendher malolo, padahal sala malolo. Ca'na dhibi' mon la ongghuwân, nèka èangghep ta' ngarasanè. Pon, ngarasanè nèka bâdâ pa'-empa', mubah, maksiat, munafik, kafir. Nèka sabâgiyân ulama. Ponapa sè mubah nèka? Sè kèngèng. Sampèyan ollè ngarasanè orèng nèka. Dengan catatan, sampèyan ta' nyebbhut asmana, bân orèng sè ngèdingngaghi ta' onèng sèra sè èkamaksod sampèyan nèka. Ta' èsebbhut nyamana. Ghulâ ngoca' ka sampèyan mator, misal, "Bâdâ, Ma', orèng nèka ta' tao adât, korang ajhâr, abulu perro' dhi bhâghârumbâna." Kèng ta' èsebbhut nyamana bi' ghulâ, jhâ' sèra. Bân sampèyan ta' onèng sèra sè èkamaksod ghulâ nèka. Nèka ta' ponapa, kèngèng, mubah, enga' nèka. Mubah. Dhâddhi, mon arasana orèng jhubâ' orèng, jhâ' sebbhut nyamana, jhâ' pangartè orèng. Ollè, dhâddhi kèng èkaghâbây, misal èsebbhut, "Lho, ponapa parlona kèya èsebbhut nyamana?" Lah, sakadhâng èsebbhut nyamana nèka èkaghâbây conto. Èkaghâbây conto. Orèng nèka mon alako sanèka jahat. Buktèna ghi' bâdâ kissa, bâdâ orèng lakon pon sanèka, lakon sanèka. Nèka kalakowan jahat, kèng ta' èsebbhut nyamana orèngnga, ta' èsebbhut, sampèyan ta' ngartè sèra sè èkamaksod ghulâ. Nèka mubah, kèngèng enga' panèka. Arasanan enga' panèka. Mangkana mon neng kètab-kètab, bahkan neng hadis, bilâ ngarasana, bilâ mator dâ' ka Rasulullah, ngabâlâ tentang kajhubâ'ân sèttong orèng, nèka ta' èsebbhut asmana, palèng èsebbhut fulan atau fulanah. Mon fulan lakè', mon fulanah binè', nèka. Ta' èsebbhut asmana. Enga' pamana bâdâ sahabat mator lambâ' dâ' ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, inna fulanata tasumun nahara wa taqumul lail." Ya Rasulullah, bâdâ orèng binè', Rasulullah. Mon sèng-sèyangnga apasa ta' bu-ambu. Fulanah, ta' èsebbhut asmana. Karna ngabâlâ kajhubâ'ânna. Bâdâ orèng binè', ya Rasulullah, mon sèng-sèyangnga apasa ta' bu-ambu. Mon sèng malemma ibâdâ ta' bu-ambu. Wa hiya sayyi'atul khuluq. Ah, nèka ngabâlâ nèka. Tapè Rasulullah, orèng binè' sè apasa ta' bu-ambu bân sè malem ibadah nèka, nèka jhubâ' bhâbhâtek, ya Rasulullah. Mangkana ta' èsebbhut asmana. "Tu'dzi jiranaha bilisaniha." Tatangghâna nèka, ya Rasulullah, bi' orèng binè' sè pèlak abhâjâng, pèlak apasa nèka, èsakè'è kalabân lisanna nèka. Ca' Madhurâna colo', padahal masthèna lisan. Kèmana ghânto? Orèng jâ èsakè'è bân jhilâna jâ ta' ngartè. Apa jhilâ nyakè'è orèng? Èsakè'è bân colo' bhuru ngartè. Padahal sabhendherra nèka jhilâ. Karena sè bisa ngoca' nèka, sè bisa pas erro', bisa no' nè jhilâ. Sè bisa ngono. Tatangghâna èbâji'i, kabâji'in kabbhi bi', èsakè'è kabbhi bi' orèng binè' nèka, ya Rasulullah. Ta' èsebbhut asmana bi' sahabat. Kèng bâdâ fulana, ya Rasulullah, orèng binè'. Mon sèng malemma pèlak ibadah, mon sèng sèyangnga pèlak apasa, tapè jhubâ' bhâbhâtek, ya Rasulullah. Ka tatangghâna èsakè'è kabbhi, èrasanè, èkoca'è bân samacemma. Kadhi ponapa ghânto, ya Rasulullah? Bâdâ orèng pèlak apasa sèng sèyangnga, rèng binè' pèlak ibadah sèng malemma. Kèng èsoro nyakè'è tatangghâ pèlak sakalè, ya Rasulullah. Apa kadhi ponapa ghânto? Èjâwâb bi' Rasulullah, "La khaira fiha." Adâ' kabhâghusân nèka andi' rèng binè', yâ. Adâ' kabhâghusân rèng binè', makè dâlâ abhâjâng, dâlâ abhunyi kakabbhi dâina. Apasa dâlâ lappèng kakabbhi tabu'un. Lapa hajji li-bâliyân. Mon biyasa nyakè'è tatangghâna èrasanè, èca'-koca'è bân samacemma, la khaira fiha. Adâ' kabhâghusân è dâlem orèng binè', yâ. Hiya min ahlin nar, rèng binè' jâ budiyân maso' naraka jâ makè kèng la abhâjâng ngapa. Ghânto di antara conto, mon arasanan nèka ta' èsebbhut asmana nèka kèngèng. Dhâddhi mubah. Sè maksiat kadhi napa, Kèyaè? Sè maksiat ghi' sabhâligghâ ghi' bhuru. Nyebbhut orèng, ngarasanè orèng, sè kèra orèng nèka mon ngèdhing peggel, èsebbhut nyamana. Bâdâ dhissa, ro. Tang tatangghâ. Korang ajhâr lakaran. Ko' lakar lengnget tè bâdâ è bhâghurumban. Sapa? Juwa bâdâ Mat Mokong, ro, nyamana. Èsebbhut nyamana. Haram nèka. Haram. Maksiat nèka hokomma. Pas bâdâ sè nomer tello' nèka, mon sè nomer duwâ' nèka la sadhâjâ onèng, ghâmpang onèng nèka, la biyasa nèka, orèng arasanan maksiat nèka pon la biyasa. Pas sè nomer tello' nèka, bâdâ orèng arasan nèka munafik hokomma. Apa napa dâ' remma contona dhâbuna ulama sè ngoca' munafik sapanèka? Bâdâ orèng ngarasanan orèng, ènya'-bânnya'ang orèng. Ta' èsebbhut nyamana, kèng èpangartè orèng ka'iyâ. Bâdâ dhissa juwa, ta' towadhât. Orèng ta' towadhât, lakona jhubâ'. Bi' orèng tanya'aghi, "Sapa, Dhi'?" "Enjâ', ta' èsebbhut nyamana, pola mon èsebbhut nyamana dhusa." Nah, nèka lho, cang colo'. Mon munafik nèka kan colo' bân atè kan bhidhâ. Cang colo', "Enjâ', ta' èsebbhut nyamana, pola mon èsebbhut nyamana jâ dhusa." Cang atè, dâ' remma sè terro ngartè orèng nèka. Jâ' sapa sè maksod ta' towadhât lho. Cang colo', "Enjâ', ta' èsebbhut nyamana, tako' dhusa." Pola tatangghâna kakè Judimor, la iyâ juwa. Pola sè binè' sè polempot, la bhendher. Sè kèr-bhulukkèr, la iyâ juwa. Ènca'ang colo', ta' èsebbhut nyamana. Tako' maksiat, tako' haram, anèng èpangartè orèng. Cang atè, dina la tao, jâ' tang tatangghâ jâ lakar ta' towadhât ongghu. Cang colo' ma' lè ta' ètemmo, tapè cang atè èghiring dâ' remma orèng sè terro ngartè. Nèka orèng munafik. Bhidhâ è colo' bân bhidhâ è atè. Nèka orèng ngarasanan orèng. Pas bâdâ sè sampè' dâpa' dâ' ka tingkatan kafir. Ah, nèka sè bahaya. Tingkatan kafir. Enga' napa orèng ngarasanè orèng sampè' dâ' ka tingkatan kafir nèka? Orèng nèka, hadirin, manabi misal pas bâdâ orèng ngarasanè orèng. Ngoca' orèng, ngoca'èn orèng, ngarasanè orèng, ènya'-bânnya'ang orèng. Sè kèra-kèra orèng sè èsebbhut nèka mon ngèdhing ka ka'iyâ, peggel ka sampèyan atau ka orèng sè ngoca' nèka, èsebbhut nyamana, ènya'-bânnya'ang orèng. Dâ' ka bhârâng sè kèra peggel orèng nèka lamon ngèdhing dâ' ka napa sè èkakandhâ sampèyan ènya'-bânnya'ang orèng. Pas akhèrra orèng sè ngoca' atau sampèyan sè ngarasanè orèng nèka bi' orèng èteggor sampèyan. "Eh, la taghtab, jhâ' arasanan kakè. Ajiyâ kakè arasanan, haram kakè. La taghtab, jhâ' arasanan, haram kakè arasanan." Pas èjâwâb bi' orèng sè ngarasanè nèka, "Enjâ' engko' ta' haram, jhâ' ajiyâ ongghuwân jiyâ. Enjâ' ta' haram. Jhâ' ajiyâ ongghuwân, mon ta' ongghuwân engko' sè haram. Ajiyâ ongghuwân." ongghuwân, la kar sè bisa èkoca' engko' jârèya kan ta' tao adat ongghu. Ta' haram, jâ' sèngan ongghuwân. Lah, nèka dhâddhina murtad karena hallala ma harramallah. Karena ngalalaghi dâ' ka bhârâng sè èharamaghi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngarasanè nèka, sè èkoca' ngarasanè jâ' pon ghellâ' ongghuwân lakar, kajhubâ'ânna ongghuwân. Nèka sè haram. Pas èkoca', "Enjâ', engko' ta' haram. Jâ' ngano jâ bhârângan." Lakar ongghuwân ta' haram. Padahal mon ongghuwân nèka sè haram. Mon ta' ongghuwân, jhung haraman polè dâ' nèka la. Pas èkoca', "Ta' haram engko'." Nèka berarti ngalalaghi bhârâng sè èharamaghi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hokomma ngalalaghi bhârâng haram nèka murtad. Orèng arasanan la tao jâ' haram, èkoca' ta' haram, murtad. Mangkana hokom pas dhâddhina kafir. Jadi bukan yang sederhana, bukan sederhana orèng ngarasanè orèng nèka, Ma'. Tidak sederhana. Tidak sederhana. Tapè lakar bâdâ ngarasanè nèka sè kèngèng nèka bâdâ sè èkoca' ghibah muhallalah di antarana ngarasanè orèng mubtadi', orèng ahli bid'ah. Bâdâ orèng ngajhârin orèng kaangghuy bhâjâng cokop niyat, umpamana. Akhèr bi' sampèyan èkabâlâ ka orèng, "Ajo ngarasanè, ajo ampo ngajhârin cokop niyat, juwa. Ajo orèng ahli bid'ah, juwa. Kalakowan sè tadâ' conto dâri Rasulullah." Bid'ah. Ta' ponapa. Apa napa? Karena tojjhuna ma'lè orèng ta' noro' nèka. Polana bilâ noro' nèka dhâggi' dhâddhi sessat. Tapè tojjhuna memang dâ' remma orèng sè terro ta' noro' nèka tako' sessat. Bânnè tojjhuwân ma'lè ghâgghâr harga dirina orèng sè èkarasan bi' sampèyan nèka. Pagghun innamal a'malu binniyat. Kalakowanna napa ca'èpon niyat.